Ni 23. Eite i khangliatna zia. Pasian in eite na khempeuh ah Khrist bangin i khangliat ding hong deih hi. Efesa a lian 4 a neu 15. Naupang a bang den dingte i hi kei hi. Efesa a lian 4 a neu 14. A khanglian dingin Pasian in nang hong deih hi. Vantunga na zuapa lungtup pen nang na picin toh ding le Jesu Khrist limpuakte na neih toh ding cih hi. A dahhuai thu ah Khristian awn tampite khangham toto napi uh khanglian toto ngei lo uh hi. Kha thu ah naungek dinmun khengkhia ngei lo uh a, napsiakna le but khedapno kisam den uh hi. A hang pen khanglian dingin ngim ngei lo uh ahih man hi. Kha khangliatna cih pen ahi tawm thu hi lo hi. Ngim ngiat a ki-apna kisam hi. Na khangliat ding na ut kul, na khensat kul, na hanciam kul, na zopsuak kul hi. Nungzui hihna, Khrist tawh kisut nading vai maban process cih pen khensatna khat tawh kipan den hi. Jesu in hong zawn a, eite in i dawn tuah hi. Jesu in ama kiangah, "Hong pai inla ka thuzuite hong hi in," ci hi. Tua ciangin Matthai dingin ama nung a zui hi. Nungzuipi masate in Jesu nungzuih ding a khensat lai-un a khensatna uh a khiatna bangzahin zai cih theitel lo uh hi. Jesu zotna a dawng kik ziau uh ahi hi. Tua pen mah na kipat nadinga kitangsam thu hi pah hi. Nungzui khat ahi dingin khensat in. Na ki-apnate le lungsim na piaknate zah a na nuntakna hong sui ding thudang om lo hi. Tuate in hong khangtosak thei ahih kei leh hong kiamsuksak thei a, bangbang ahi zongin tuate in na mailam hun hong sek ding hi. Tua na ki-apna kei hong gen lecin mailam kum 20 sungin nang bang suak ding cih kong gen ding hi. I ki-apna bangbangin eite i hi toto hi. Mi tampite amau nuntakna uh adinga Pasian gelsak a ngimnate a khahsuahna uh mun pen tua ki-apna thu ah hi. Mi tampite pen na khatpeuh ah lungsim a piak ding uh kihta uh a, nuntakna bup ah kang om lel hi. Khatte leuleu thupisak thute ah lungsim a lang bek pia uh ahih manin muibun thei loin lungkiatna tawh a hun uh bei hi. Pawlkhatte hauh ding le minthan ding cih leitung lungtupte ah a lungsim uh pia a, a tawpna ah supna le khasiatna tawh kidim uh hi. Khensatna a kici peuhmah tawntung gahkhiatnate nei ahih manin pilvang takin khensat theih ding kisam hi. Peter in i kim i pam a omnate khempeuh tuisuakin beimang ding ahih manin Pasian deihna tawh kituak a siangtho nuntakna na neih ding uh bangzahin kisam ahi hiam ci-in hong phawng hi. Khatna ah Pasian mapanna le nang mapanna. Khrist tawh kisutna cih pen Khrist deihna tawh kituak khensatnate neihna le tua khensatnate cinsak zawh nadingin ama Kha Siangtho tungah kingakna cihte panin a gahkhia thu ahi hi. Khrist tawh kisut ding mah thupit lak dingin na khensat lian ciangin nunzia a thak tawh na gamtat pah ding kisam hi. Gamtat luhekzia a lui pawlkhat na nusiat ding, hihdet thu habit a thak pawlkhat na neih toh ding le na thungaihsutzia kiphawkin na laih ding cihte kul ding hi. Hih kikhelnate na neih zawh nadingin Kha Siangtho in hong huh ding ci-in na lungmuan ding ahi hi. Lai Siangtho in ama ngimna hoih tawh kituak dinga hong utsak le hong gamtasak pen note sunga na a sem Pasian ahih manin launa le linglawnna tawh na hotkhiatna uh a pua ah semkhia suaksuak un ci hi. Hih Lai Siangtho khawng neu in khen nih a pha kha khangliatna thu hong lak hi. Note sunga na sem le a pua ah semkhia cihte gel hi. Note sunga na a sem cih pen Pasian lampan mapanna hi a, a pua ah semkhia cih pen nang vaipuak ahi hi. Kha khangliatna cih pen nang le Kha Siangtho kithuah a mapankhopna hi. Pasian Kha in eite sungah na sem hi bek loin eite tawh na hong semkhawm ahi hi. Thu um mite adinga kigelh hih Lai Siangtho khawng neu pen hotkhiatna ngah nading thu hi lo a, khangliatna neih nading thu hizaw hi. Hih munah hotkhiatna adingin sem ding hong ci lo hi. A hang pen Jesu sepkhitsa thu ah nang behlap theih bangmah om lo hi. Taksa sepkhiatna na neih ciangin na pumpi khangliat nading a thasa na hi a, pumpi na neih nadinga thasa na hi kei hi. Van le na leptuah kimawlna puzzle khat a semkhia dingin na kithawi ciangin a kitangsam van le na khempeuh a omsa hi a, nang pen tua teng a thuahkhawm ding bek na hi hi. Lokho mite in lo-ah na semkhia uh a, tua pen lo leitang a ngah nading uh hi loin a neihsa uh a khantoh nading hizaw hi. Pasian in nang tungah nuntakna a thak khat hong pia khin hi. Tu-in tua pen launa le linglawnna tawh khantohsak ding vaipuak na nei hi. Na kha khangliatna thupi ngaihsut mahmah ding cihna hi. Mite in kha khangliatna a awlmawh loh uh ciangin tua in khenpi li le nga sunga i muh mah bangin tawntung tawh kisai a khiatnate theitel lo uh ahih lam kilang hi. Nihna, autopilot ama thu a kihawltawm thei set laihkhiatna. Na nuntakna na khel nadingin na thu ngaihsut zia na laih ding kisam hi. Na khatpeuh ah na sepkhiatna ah tua ma-in ngaihsutna khat om masa hi. Gamtatna kici peuhmah upna khat i tawsawn hi a, sepkhiatna kici peuhmah lungsim puakzia khat hansuah ahi hi. Hih thu lungsim thuthuk a thei psychologist mipilte theihkhiat ma kum tul tampi lai pekin Pasian in hih bangin na pholak khin hi. Na thu ngaihsut zia kidawm in, na nuntakna pen na thu ngaihsutnate tungtawnin kisui hi. Speedboat setgunkuang khat ah autopilot ama thu a kihawltawm theihna kithuah a, nisuahna lam a manawh dingin a gia kikoih hi. Tua setgunkuang tuangin gundungah na pai laitak nitumna lam manawh kik nuam hi lecin na hih theih ding thu nih om hi. Khat pen gunkuang a hekna lencipin a lehlam manawh dingin thatang tawh kiheisak kik ding ahi hi. Na lungsim tha tawh tua danin autopilot na lehhei zo sam dinga, ahi zongin hong lehdo tha khat om den ding hi. A sawt ciangin na khut hong kham dinga, gunkuang hekna na khahkhak ciangin gunkuang zong a manawh nading lam a kisehsa a om bangin nisuahna lam mahah hong kihei kik veve ding hi. Hih pen na lungsim tha tawh na nuntakna na khel sawm cianga hong piang ding thu hi. Kei le kei thatangin an tam nek kidek ning, pumpi thasinna exercise tam hih ta ning, kha siasia zah kaikai cih bangin hi nawn kei ning, ci-in na khensat hi. Man hi. Na lungsim tha tawh tomno kal kikhelna na piangsak thei mah dinga, ahi zongin a hang zungpi longkhia nai lo na hih manin sunglam tha bei-in na tawl den hi. Tua kikhelna ah kisek taktak thei lo na hih manin a tawpna ah lungkia in an nekkhepna le pumpi thasanna zong na zom zo nawn kei hi. Tua ciangin na zongsat lui teng mah na hih kik leuleu hi. Tua sangin a olzaw a hoihzaw lampi khat om hi. Na autopilot, na thu ngaihsut zia laih in. Lai Siangtho in na thu ngaihsut zia laihna tawh mi thak khat a suak dingin Pasian kikhelsak in ci hi. Na kha khangliatna thu ah kahlei a dawl masa pen na thu ngaihsut zia laihna hi. Kikhelna cih pen a tawntungin na lungsim sung pan kipan khia den hi. Na thu ngaihsut zia in na lungsim sukkhak zia ding lampi sial dinga, na lungsim sukkhak zia in na gamtat zia ding hong huzap ding hi. Paul in na lungsim ngaihsutnate uh le na lungsim puakziate uh ah kha thak suakna khat a om loh phamawh ding hi ci hi. Khrist tawh kisut theih nadingin Khrist lungsim na neih toh ding kisam hi. Hih lungsim omzia kilaihna pen Thuciam Thak in kisikna, repentance ci a, Greek kammal a khiatna lian pen na lungsim khel ding cihna hi. Thu le late ah nang mahmah vai, mawhna, Pasian, midangte, nuntakna, na mailam hun le thudang khempeuh tawh kisai thute ah Pasian ngaihsut zia cingin nang ngaihsut zia na khel ciangin a kisik na hi hi. Tua pen Khrist i etzia le muhzia tawh enin mu cihna hi. Eite Khrist i thu ngaihsut zia tawh kituakin a ngaihsun dingin thu hong kipia hi. Tua banga hih nadingah khen nih om hi. Hih lungsim omzia kilaihna a khen masa pen angsung a bulphuh, angsung thu bek a masak, a picing lo thu ngaihsutnate ngaihsut nawn lohna hi. Lai Siangtho in naupang bangin thu ngaihsut nawn kei un. Thusia lamah naungek hi unla, thu ngaihsutna lamah a khanghamte hi un ci hi. Naungek le naupangte pen pianpih in angsung theihna tawh kidim uh hi. Amau vai le amau kitangsapnate bek ngaihsun uh hi. Piakkhiat ding thei lo uh a, a sang ciang bekin om uh hi. Tua pen a picing lo thu ngaihsut zia kici hi. A dahhuai thu ah mi tampi tak pen tua dan thu ngaihsut zia kantanin hong khanglian ngei nawn lo uh hi. Angsung thu bek ngaihsutna pen Lai Siangtho in siat gamtatna nak source ci hi. Siatna tawh kidim amau sunglam pumpi deihna zui a, a nungta mite in siatna tawh kidim amau sunglam pumpi deih thute bekmah ngaihsunin nei uh hi. Jesu thu ngaihsut zia nama thu ngaihsut a khen nihna pen picing takin thu ngaihsutna hi a, tua pen nang le nang ahi lo midangte mitsuanin masak cihna hi. Paul in itna thu tawh kisai limtakah a gentelna khawklian sungah midangte ading ngaihsutna pen picinna lim ahih lam hih bangin hong hilh hi. Ka naupan lai-in naupang bangin thu ka ngaihsun a, naupang bangin thu ka geel hi. Ka gol ciangin ka naupang vainate khempeuh ka nusia hi. Tuhunin mi tampi takin kha picinna pen Lai Siangtho sunga kigen thute le upna thupomziate bangzah thei cih tawh a kitawikhaisak kha uh hi. Thutheihna pen picinna zah tawikhaina nam khat hi mah a, ahi zongin tua bek tawh man nai lo hi. Khristian nuntakna cih pen thupomzia le thu-upzia cihte sangin thulut zaw, tangzai zaw pek thama thuzuihzia le gamtatzia zong kihel lai hi. I thuzuihzia pen i thupomzia tawh a kithuhual ding kul a, i thu-upzia pen Khrist tawh kisun gamtatzia in a nungzuih hamtang ding kisam hi. Khristian biakna cih pen thuthuk ngaihsutna nam khat hi lo a, biakna cih ciang bek zong hi lo hi. Kizop kituahna le nuntakpihna hi. Tua nuntakpihna a thu laigil pen Jesu mah bangin ei le ei sangin midangte ading ngaihsutsakna hi. Lai Siangtho in eite in amau phattuam nading thu ngaihsunin amau lungkimsak thute sepsakna tawh amaute i huh zawh ding kisam hi. Khrist nangawn in ama lungkim nading khop bek sep sawm lo hi ci hi. Midangte ading thu ngaihsut pen Khrist tawh kisutna i laigil bulpi le kha khangliatna lim kilang pen hi. Hih bang nam thu ngaihsut pen ahi tawm ahi lo thu, ngeina tawh a kituak lo thu, a ci tawm le a haksa thu ahi hi. Lungdamhuai thu ah eite in tua thu i hih zo ding hi. Pasian in eite tungah ama kha hong pia zo hi. Leitung mite ngaihsutzia nam tawh thu i ngaihsut lohna zong tua hang mah ahi hi. Mai-a khenpi pawlkhat ah eite i khangliat nadinga hong huh Kha Siangtho vanzatte i kikumto lai ding hi. 23 ni, ka ngimna tawh kipawl lungngaihna, lungngaih ding thu, khangliatna kipat ding zekaita cih bang om ngei lo hi. Phawk ding khawkneu, na lungsim uh bupkhelna tawh sunglam panin Pasian kikhelsak un. Tua hileh Pasian deihna a hoih thu, amah a lungkimsak thei thu le a cingtak thu na thei thei ding uh hi. Rom a lian 12 a neu 2. Ngaihsut ding thu dotna, vai a bang pen munah kei zia a thu ngaihsutna khawlin Pasian zia a thu ngaihsut ka kipat ding kisam ahi hiam?